Kalau kalau gerimis gini kan, tahu lah kalian. Kayak Udah mana? tahu lu. Dan apa kan? Ini penakut semua nih, Wak. Misalnya mana nggak ada. Keadaan tadi asli ada bang. Awas lah kalian dari bawah nanti ditangkap tangan kalian. Makin deras hujannya boy. Nggak jelas dan dinilai dan. Oh. Coba kali. Dinilai dan. Hah? Ada dan kelas apa nih? Kayak mana nih? Enak aja. Balik. Nanti lah siap puja langsung balik aja kita. Ekspor sebentar habis langsung balik. Enggak. Kita sebelum ekspor kita nyiap barang dulu. Apa lewat becak dulu ke sana, habis itu kita ekspor. Jadi kalau ketakutan langsung ekspor betok langsung lari. Gas. Ya kan? Oke. Nah, jadi kita nunggu reda hujan dulu, oke? Oke, gas. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Nantilah. Kayak mana? Apa ya kau? Takut. Iya, gara-gara abang nampakan tadi. Orang mancing tadi ya. Sana tuh rumahnya. Rumahnya di sana. Bang gerimis ini loh bang. Iya betul. Ini asli gerimis boy. Menakutkan kali nih boy. Hah? Apa yuk? Ini buat nakut orang aja nih. Sinilah kalian hadap sini, mau hadap sana kalian. Ini guys, jadi karena ini pun masih gerimis sebetulnya nggak boleh bang. Boleh lah. Itu makin ngeri kan. Iya. Ya ini kan gara-gara permintaan kalian semua jadi kami berani. Apalagi Sosokan Nah, jadi abang ngajuan. kalian lah kalian yang ini. Abang kan di Ada kita. Ada aja. Loh, Kameramennya di belakang lah. video kami dari sini kami ngikut abang. Iya. Itu baru kameramen. Bacot. Kameramen ikut di belakang. Ya di belakang kayak gini lah kalian maju ke depan. Enggak lah. Abang lah di depan biar nampak muka kami. Center pun gak pala terang. Jelas nih. Apa? 12. Hujan pun makin deras. Gawat. Ayo Wak, berani ya Wak, malam megang-megang burung ah. Apa? Kok bisa belum pernah. Wih, deras sekali boy. Hujannya boy. Lah bang. Hah? Jam 2. Apa? Deras sekali. Bang, masuk. Deras sekali. Masuk boy. Udah 12 pula nanti ada 12. di dalam pula ya. Masuk. Hujan deras sekali. Masuk. Itu dulu kan. Nah, nanti lanjut bang. Lah. Ujung-ujungnya nggak ada ini. Apa? Iya, ujung-ujungnya pulang. Aku iya gitu aku. Kalau udah takut udah pulang. Ngapa Wak kok makin mepet basah? Boy, ini udah hampir jam 12 boy. Awal. Boy, udah mau jam 12 ini. Iya dan jelas dan. Nggak berhenti hujannya. Iya dan. Kalau kita gas hujan-hujanan kayak mana? Hah? Gas. Gas berkali hujannya boy. Nggak boleh bang, gini nggak boleh. Kayak mana lah itu? Nggak boleh, di agama pun nggak boleh. Banyak kali cerita kok. Nggak boleh. Tapi memang boy, sinilah aku ceritakan. Udah lah. Cerita sama kalian ya. Gimana aja lah bang. Kalau gerimis gini kan, tahu lah kalian. Kayak Udah mana? tahu lu. Dan Apa kan? Ini penakut semua nih, Wak. Misalnya mana nggak ada. Keadaan tadi asli ada bang. Awas lah kalian dari bawah nanti ditangkap tangan kalian. Gini dulu ceritanya di sini ya. Ini dulu rumah yang di sini. Habis malah di sana dia. Mau kemana kau? Kalah gua bang. Situ aja, nggak ada tempat nanti kau. Dulu rumah ini, woi. Rumah ini dulu yang di situ, yang ini yang kosong di situ itu. Ya. Itu dulu Wawa itu ini almarhum tukang ngobati orang. Yang kita gitu lah bang. Iya, almarhum itu ngobati orang. Abang dulu asal berobat sakit itu dia ngobati. Masa iya bang? Iya. Emang masa iya bang? Wak itu apa? Dia dulu ini toko sungai yang di sini nih. Iya. Mau musim hujan, mau musim kemarau. Iya. Air sungai yang di situ tempat pemandian dia yang untuk ngobati. Iya. Itu nggak ada namanya kering, nggak ada namanya banjir. Masa iya bang? Mau hujan, mau musim kemarau kayak manapun air tetap ada.
dia meninggal. Allah kan bang. Baru pindah semua anak-anaknya. Anak pindah mana? Pindah ke sana jauh. Ada. Aku dulu di sini lab, pernah dulu di rawa-rawa ini dekat-dekat sini lab. Anaknya bulu kan ada bang Dot. Aku lagi. Oh. Aku lab kan. Aku lab nih, salto-salto. Ini tadi sama Bang Sodik tadi. Di challenge aku salto-salto kan. Udah itu malamnya aku tidur, di mimpi aku ada kakek-kakek itu kan, pakai baju putih semua, pakai pakai rambut panjang, dia megang tongkat. Di sini. Iya sumpah. Naik bulu gue bang Dot. Aku aja iya merinding. Baru kalian kalau udah nengok TikTok, siapa yang ada HP-nya, Bos? Tengok akun Abang TikTok Abang kalau nggak percaya kau. Akun TikTok Abang. Buka akun TikTok Abang sini. Ini pegang senternya, Wan. Gini, Wan. Doni. Ya, Dodi. Sini. Ada duanya aku apa enggak? Yang rame ya sini. Ini ya, kalian tengok ya. Videonya ya. Sabar, aku bukannya apa ya? Bukannya bohong-bohong aku sama kalian. Udah aku hapus belum ya? Tunggu. Aku asli di sini videonya. Nah ini. Kalian tengok itu, yang ujung, yang ditandai panah. Itu. Tuh. Dan Tuh. dia bang. Ulangi videonya. Ah, yang ditandai panah. Kuping orang ini berarti bang. Kuping orang dengar. Emang suara apa? Kayak gak aman. Apa? Udah gak aman. Pulang aja lah bang, enggak aku bahasa gini bang. Apa? Aku lebih baik pulang. Bahasa gini kita bang. Udah jam 1 nih bang, jam 1 itu pas bang. Siapa anak semua itu? Beres-bersih. Taruh di beca. Apa? Center hidupkan semua. Center hidupkan semua. Taruh di beca. Taruh di beca semua. Nanti. Enggak usah. Taruh di beca semua. Buka tendanya. Itu yang aquanya taruh di beca loh. Kau nggak punya pancing Wan. Pancing semua. Tendanya bukai. Mana pisau bang, merah sekali buka itu bang. Udah parang tadi di mana parang? Udahlah kita gagal cari hantu ya woi. Kita gagal explore, kita ini aja persiapan pulang aja. Hujannya makin deras sekali, nggak aman kita di sini lagi ya. Becek dan. Ini pisau ini buka ini. Parang cari parang tadi mana biar dibawa pulang. Becak yang hidup tangga ini. Jam segini kalau mau mancing, ikannya banyak kali nih. Iya. Kita itu ada butak tuh. Ini pancing siapa ini biru nih? Bawa pancingnya semua. Apa Bawa pancingnya Wan. Tendanya bukai. tenda? Enggak. Tendanya buka yuk, kon. Enggak. Ah. Rumahnya sana. Bang, saya tadi bang. Parangnya mana parangnya? Ini pisaunya. Ini pisau ini Wan. Kumpuli pancingnya semua. Sangkutkan lah itunya. Iya. Ya. On. Pancing. Gulung lipat tendanya lipat. Tunggu. Sama. Nanti dulu pancingnya, tenda dulu. Bang, parang ini bang. Parang ini pisaunya, Mana tadi pisau di sini? Gulung tendanya sama-sama, Wan. Itu pisaunya loh, Wan, biar dipotong loh, Wan. Ya Allah, leletnya lah. Digulung rame-rame gulungnya, rame-rame gulungnya. Bantu jar. Udah jam 1 lewat dan itu biar aja, gulung aja dulu itunya. Udah biar aja dulu itu jar. Tendanya aja dulu. Buang airnya baru gulung. Emang mondar, center pengen mondar. Matiin aja.
Nah, gulung. Gulung itu pun nggak bisa juga lagi. Iya. Ah, Pegang ini. Pegang. Apa? ini ya tekan. Ini. Tarik di ujung tarik. Makin ya. Ah, Asal lipat aja. Ini. Aku tinggal bidang. cepat sebelum deres lagi makinan. Kasar. Dan. Tuh makin deres. Cepat cepat. Nah, angkat bareng-bareng, baru masuk naikkan ke becak. Asal pentingnya. Nah, karena kan bisa di atas itu nanti. Tuh. Oh, pancing semua, Bang. Udah pancing itu. Wih, Kenapa? orang biar nggak jatuh kok yang di depan. Lah. Ini kalau apa kan jatuh. Oh, ini ya. Enggak banyak ini itu. Oh, jangan taruh situ loh. Udah nggak apa-apa lah itu. Bisa nah diambil nanti tuh. Soalnya ngeri kali nih hujannya. Apapun. Kita ada mati gigi. Jadi, lan anu nan ewek. Pulang lagi kita. Tak iya lagi nih. Dan kita tempuruk pula, Bang. Situ dulu. Kalian jangan naik dulu. Dah. Ini kan enak. Pancing ini nih. Setelah. Enak nih. Kita game kopi dulu, bentar game. Enggak ini enggak. Senternya hidup kan. Anu lah ayam. Oh, Bang, itu ya buka dulu. Nanti balik anginnya. Bagus ini apa dulu? Pancing dulu. Pancing nanti tidak bisa. Iya. Ini. Iya, ini. Bener. Pakai uang basah nih enggak apa? Loh. Berapi? Iya berapi lah. Orang apa? Knalpotnya nggak ada. Tunggu bang. Pancing. Oke, nanti tunggu sampai keluar baru kita video lagi, weh.